Caio fydd Ysgol Plas Mawr yn mynd i cael 14 os gwelwch yn dda, Plas Mawr to pitch 14. Tîm blwyddyn 11, Year 11 team. Gemau sydd yn dechrau nesau am 20 munud i 5, the 20 to 5 game. Timau blwyddyn 11, Ysgol Trecelyn a Ysgol Gorllewin Mynwy. Trecelyn and Gorllewin Mynwy. Mae'r gêm chi wedi cael ei symud i cae 5. Your game has been moved to pitch 5. Y blwyddyn 11, Year 11, Trecelyn, Gorllewin Mynwy, pitch 5. Cae 2, pitch number 2, Garth Olwg yn erbyn Bro Edern. Cae 4, pitch number 4, Glan Taf, Eglwys Newydd. Cae 14, pitch 14, Dyffryn Aman yn erbyn Plas Mawr. Cae 6, pitch 6, Llanishen yn erbyn Dŵr y Felin. Cae 7, pitch 7, dim gêm. Cae 8, pitch number 8, Kenneth Sant yn erbyn Bryn Celynog. Cae 10, pitch number 10, Gwernyfed yn erbyn Cas Gwent. Tîmau blwyddyn 11, Year 11 teams, please make your way to the pitches. Please cerwch draw i'r caeau yn barod i chwarae. Swear it's mental, isn't it? Literally like a like switching it on and off, have a little bit of hail there. Croeso chi di Ground Professional. Diolch. Racing top. Tîm cae saith wedi gorffen. Oes gêm cae 7-9. Right, cornel yna nawr, mae'n just stop o'r bêl mynd mas. Gêm olaf cae 4 dechrau nawr. Katrina Allen. Oes tîm arall mewn pitch 7-9? Okay, diolch. Sorry, Katrina, mae'n bach o newid mi fydd yn y gêm ar cae 5. Okay, a pa tîm oedd? Close enough, falle. Sgôr Cardiff ni'n mynd allan eto, Katrina, so ti'n mynd off nôl. Hwnna'n fine. Ie, dim problem, diolch. Gêm olaf di bennu ar cae 12, os yw'n fwy neu'r croesi sy'n ei blanio lawr. Sgôr Cardiff ydy ysgol Glan Taf, ond newid yn cae 5 off. Mynd i eto. Mae pob yn rhoi yn Glan Taf yn mynd newid yn cae 5 off. Gêm diwedd, Glan Taf yn y pitch. Ysgol Glan Taf a Eglwys Newydd i cae 4, os gwelwch yn dda. Glan Taf and Eglwys Newydd, pitch number 4, please. Yes, i ni, Josh. Tîmau blwyddyn 11, Eglwys Newydd a Glan Taf. Year 11 teams for Eglwys Newydd and Glan Taf to pitch number 4. Nes i weld nhw, Will be right now, and I'm in that pass. Cola. Hello. Thanks am Taylor. Gilbert. Rhedeg lawr i fyna i Glan Taf, fi'n credu. Congratulations, guys, push it now. Back and log. Strong. Watch the play! Come on, coaching it! Up! Up! Sgôr i cae 5. What's more on my tip? I played that one. Put it all out. Yeah. Getting quite off. Right here, put it on my tip. I'll put it inside my dog. So, ti'n iawn, gwyn y top. Francisco? 5-3. 5-1. Beth yw'r lan, cofio? 5. What did you say cael 4? Shit, iawn. Un arall yn agos, Pêl, mae'n 5 yn 5. Come on! One try! Sonny! Leo Joe. Evan! Mae'n angen pêl mae'n 5 yn y pryd, ar cae 4. Gas, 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 gas! Pêl o'i chwarae. Diolch yn fawr. Oes modd cadarnhau am y gêm Last game 16:43 di cychwyn, please. Na, just a squad there. Now! On in for this! Work, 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 get in the line! Get in the line! I'll be 16 please.